Kak Rachel, hai Kak. Hai. Dari Monica. Hai Monica. Monica kapan? Kalau 1 minggu. Aku makan udah selesai. Jadi kita SMP ya. Siap makan pulang. Lo gak bisa pulang orang lo lagi charger. Oh iya, ya kan aku di mobil bisa ngecas. Oh cie, naik mobil. Sombong banget. Mobil doang. Belum pesawat, kan aku juga punya pesawat. Ini satu video YouTube bisa beli pesawat. Gak tau AdSense doang dia beli pesawat. Aku nih di sini tingkat kesombongan. Itu diffuser gue. Minum apaan tuh? Green tea. Dah, pulang. Udah siap kita ngacak-ngacak kamar Kak Acel nih. Kamarnya dia nih. Parah banget. Ini video aku sama Aldi. Udah selesai diedit, tinggal tunggu tayang. Dear Rachel Godard. Gak bisa. Dadah, makasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mana nih matiin?